Seg ufus Iṛumyen tuɣal s afus n wiyaḍ. Ahat imir axir imi tuɣal s afus n wiyaḍ. Mi wiyaḍ-nni ḥefḍen-asen ad ssirden lmerḥumat. Zik-nneɣ xir waqila. Tikellax, tura mačči d tikellax, mačči d lakul. D tikellax tura. Tura d tikellax. Seg zik-nni meqqar taqbaylit teqqim d taqbaylit, tettṛebbi arraw-is s teqbaylit. Tura, macallah, mi ara yemmet akken yiwen, ẓriɣ ara acu n wawalen i qqaren akkenni. Zik-nni nexḍa akkenni, zik-nni ma yemmet, ma yemmet lmeyyet, truḥeḍ ɣer lebḥer, ad tafeḍ akk s ijerbuben. Cfiɣ ma yemmet lmeyyet zik-nni, ad d-asen lɣaci, akken ad ṣebbren imawlan n win yemmuten, ad runt, ad runt ula d ccna-nni ad d-awint deg imeṭṭi-nni. Yettaweḍ, mačči d ddker, xaṭi. Ala, ala, d ccna n lmeggtin. D ccna n lmeggtin weḥd-s. Ur m-t-id-ttawiɣ ara dagi, xaṭer ur sɛiɣ ara ṣṣut. Ur sɛiɣ ara ṣṣut. Ad runt fell-as, ad s-inint: "A baba mmi, a baba mmi." Ad runt akka fell-as, ad uɣalent ad ssusment, ad d-ilint tigad ad d-icnun s isefra, ad d-inint ayen yelhan fell-as. Ad d-inint ayen yelhan fell-as, ad d-inint ayen yelhan f imawlan-is. Ad d-ters talwit deg wulawen. Ɣas akken i win akken yemmut, ad d-inint iga ayen yelhan. Uɣal yebda-d tilawin. Imir deg wass tilawin. Deg yiḍ, d irgazen ay yeqqimen ɣur-s, ur neǧǧi ara lmeyyet weḥd-s. Irgazen ay yeqqimen ɣur-s, irgazen d ddker i d-ttdekkiren. Qqaren-as: "Ɣas ur ttagad a lmumen, Ṛebbi yid-k, lmalayek ad ddunt yid-k." Akken i s-qqarent. Ttamnen zik-nni. Non, akken ad d-ters ṛṛeḥma deg wulawen. Akken i wigad-nni, imawlan, ur ttɣimin ara nitni d lmeyyet-nsen, ad d-nerr fell-as tawwurt, ad t-neḥqer, ad t-nessenduder. Ad qqimen ɣur-s yergazen, ad sewwen lqahwa, ad swen akken ad ɛawzen. Arma d azekka-nni, ma ruḥen ad t-neṭlen, ad as-sewwen imensi uzekka, ad sewwen lqut. Ur nesɛi ara, uɣal yebda-d qbel ad d-aseɣ. Tura la les imams uɣalen d qessam, ma tluleḍ-d d nutni, qbel akken ad d-aseɣ ma tzewǧeḍ d nutni, ma temmuteḍ d nutni, uɣalen-aɣ d qessam n lerẓaq. Uɣalen-aɣ d Ɛezrayen. Ɣ-ttkellixen uma lɣaci. Ur ten-terra ara tmara ad d-awin liman. Ur ten-terra ara. Ttxelliṣen, ttruḥen ad ttskaɛiẓen fell-aneɣ. Tura zik-nni, tura ɣ-d-awḍen teqsiṭ-nni, limam ma yiwen yebra i tmeṭṭut-is, ilaq ad iruḥ ad s-tt-yawi limam bac ad yeṭṭes yid-s akken ad... Yella win i tt-ixedmen. Ruḥ tura, ruḥ tura ad s-tiniḍ sɛan leqder wigad-agi. Ulac leqder, neɣ nnif-nsen yettwarkeḍ. Neɣ nnif-nsen yettwarkeḍ akkenni. Qessam lerẓaq. Tura, envoyé par, nesɛa le ministère lweqf, nesɛa le ministre des religions islamiques, a lalla. Tura nitni, imawlan, wigad yeṭṭfen adabu, wid yeṭṭfen adabu di tmurt, ur tesɛiḍ d acu ad wehmeɣ. Ayen ixedmen, ẓriɣ f acu, neẓra f acu ixedmen akk annect-nni, neẓra f acu iḍerken tamurt i d as-xedmen akka, ɣas akkenni, nniɣ-am-d zgelli, nniɣ-d awal ahat ẓẓay. Ini kan akkenni, lexdayem-nsen, ayen d axedmen di tmurt, ad as-tiniḍ ur sɛin ara allaɣ. Akka, la mafia. Ahat ayenni. Nettafeḍ qwan dagi n Ispagne. Sɛan akk lutil, sɛan akk Nettemlili-ten-id, nettemlili-ten-id. Déjà, xẓer. Widak imerkantiyen ttruḥen, d imeɛraf ttruḥen, d ulac wi yebɣan ad yeqqim i tmurt. Semḥ-iyi, suref-iyi ma tebɣiḍ ad m-d-iniɣ, ad nkemmel awal ɣef Leqbayel. Mačči nitni, akken d abrid-nsen, d ccɣel-nsen, d abrid-nsen. Neẓra ɣer tama-nneɣ ur d-ttawin ara ayen yelhan. Ur d-ttaken ara udem yelhan i nekni. Ma d Leqbayel, d zik-nni, zik-nni ur nesɛi ara lakul, zik-nni ur nessin ara. Mi tura, aql-aɣ, nesɛa, ila kullec. Aql-aɣ 2024. Lɣaci ẓran, lɣaci ɣran, ma akka d-tenniḍ llant les vidéos, llan kullec. Amek aqeblen, amek aqeblen ad ttamnen s wayen ur nelli? Limam. Tura, limam-nni, est-ce que netta yumen? Netta yejmeɛ idrimen, yettawi-as-id lxalat. Ah, tella même rruqya, est-ce que tella rruqya, wagi d aqsiḍ daɣen. Tura tennulfa ttawin-d rruqya ula la télé. Est-ce que llan, ini-d ma llan zik-nni rruqya? Ur nesɛi ara d acu d rruqya-agi, ur nesɛi ara zik. Zik ur nesɛi ara wigad-agi. Leqbayel, yal wa. Kellxen toujours. Ur kellxen ara zik-nni, nettamen, mani neqqar-as, ma iruḥ-d Rebbi, init-as ad aɣ-d-yaf di lexla. Hada inu yesseḍs, d tidet. Non, amek i nettamen? Nettamen s yiɛessasen. Cek Rebbi-agi kan, mačči deg uxxam i ma yusa-d. Ruḥ ad d-tleqḍeḍ azemmur, ad d-tleqḍeḍ azemmur, ccɣel yezwar, ccɣel yezwar ayen nniḍen. Mani, yal wa gar-as d bab-is. Nettamen ma yal wa gar-as d bab-is. Ulac win ad kem-yassen, ad kem-id-imuqlen, acuɣer teččiḍ, acuɣer tuẓameḍ, acuɣer teqqimeḍ. Akken i m-ihwa txedmeḍ. Tura xeddmen men dagi leḥbul ɣef twenza, bac ad cemten, d ccmata winna. Ad gen tacmat. Ad gen tacmat deg wenyir-nsen. D win i d udem. Ma yili lbaɛḍ yesɛa udem azedyan. Nitni sɛan udem yumsen, ssamsen udem-nsen. Ur twehmeḍ ara ma yawin tameṭṭut-nsen ɣer ccix. Ur wehhem ara. Yiwen yewwi-tt waqil yugi ad s-tt-id-yerr. Ini-as teɛǧeb-iyi. Ay, ay, ay. Acu ad nehder diɣ nniḍen? Acu akk i twalaḍ deg wasmi d-truḥeḍ ar dagi, acḥal snin i d-teǧǧiḍ tamurt? Acḥal ayagi? Aṭas ayagi. Aṭas ayagi, aṭas ayagi. Aql-i tuɣaleḍ neɣ tuɣaleḍ ar hat? Ttuɣaleɣ, ttuɣaleɣ. Tamurt-a, tezmer, tamurt tuɣ-d iẓuran. Inulfa-d lemmak, inulfa-d acu akk tḥulfaḍ akk s lecɣal-agi, acu akk atan, voilà, amek? Tura winna tasertit, tasertit. Wa atan yekkat ccita, wa kul yiwen amek. Tasertit ur ttefrizen ara lɣaci akken ilaq. Tasertit, llan di tmurt, d ayen kan ad asen-d-yini udabu, ad refden. Netta i ɣ-d-ittaken aɣrum, ɣir d netta i ten-id-icceččayen. Di tmurt-nsen, d lqut-nsen, tamurt n lejdud-nsen, tewwi-yasen-d, am qqaren xaṭi, am qqaren d ddula i d asen-d-ittaken. Maca ad asen-d-tefk ddula. Lemmer tamurt-nsen tella deg ufus-nsen, ad ččen, ad tt-refden akken ilaq, ad tt-xedmen akken ilaq, ur ttuɣalen ara d liḥiṭist. Lukan deg ufus-nsen i tella. Neɣ d lḥerraga. Kif kif lḥerraga, liḥiṭist. Kif kif. Teẓriḍ di Legliz slan s wawal-a. Di Legliz, newwi-d yiwen n texte akkenni, nesɛa liḥiṭist, nesɛa lḥegra, nesɛa lḥerraga. Ddeqs-nneɣ. Lḥegra-agi daɣen d acu-t? Tamḥeqranit. Tamḥeqranit tuɣal d asenduder. Nekkni neqqar s teqbaylit asenduder. Ma asenduder walbaɛḍ. Nekkni neqqar tamḥeqranit. D awal amaziɣ, neɣ wwint-aɣ awal aqbayli. Donc, ttuɣ d acu akken i fad nettmeslay. Dayen, tilufa, neqqar s teqbaylit, tilufa sserɣayent aɣrum, nekk sserɣent iberkukes. Ma yili lbaɛḍ yettu, mi d-temmektiḍ akka, ad tettuḍ ula d iman-ik, ad tettuḍ Xaṭer twalaḍ hada tura l'Espagne, ad telḥuḍ. Ur walaɣ ara amek. Tura ad nettmeslay ɣef lmak-agi, sliɣ yes lmak. Ɣer yiman-iw, llan ipartiyen, qqaren-asen aparti lpulitik, n tsertit. Wagi mačči d aparti waqil, non? Neɣ d mouvement? Wagi mačči d aparti, mais d netta i iquzmen adabu-agi ijehlen. Ala netta i t-iquzmen. Netta mačči d aparti, en fait, yewwi-d abrid ad iseḥlu tamurt, xerṣumint, ini-as, winna nezmer ma yerɣa, ma terɣa tferka, sukkes axxam-iw. Ad nessukkes xerṣum ayen i d-yeggran. Ad nessukkes ayen i d-yeggran. Ad nessukkes ayen i d-yeggran. Tamurt. Tgira tesmuqul. Tamurt dayen teḥfa. Truḥ deg-s. Teḥfa. Aserɣu. Tamurt ay iruḥen, asekfel. Atan ufan ssmana-agi 2,2 millions 400. Tebboune, au lieu di ccɣel d idrimen n Lezzayer, anda ttruḥen déjà netta s ufus-is i ttruḥen, xaṭer la Turquie attan, ils s'enrichissent sur notre dos, Dubaï s'est déjà enrichi. Le Qatar, déjà Fransa, la Suisse, l'Espagne. D ayen illan. Ce qui fait, yenna-yas axxam-is ur as-yezmir, lǧameɛ yerfed amezzir. Si zik akka, ula d wiyaḍ-nni ur bnin ara tamurt. Ini kan netta yerna cwiṭ, yerna ilaq ad nexdem tamurt-nneɣ s yiman-nneɣ, ulac ula nekkni ad déjà glan yis-neɣ déjà yakan. Ilaq ad zegsen, ilaq Leqbayel ad d-akin, ilaq ad nneẓmen acuɣer, d acu i d-yewwin lmak-agi, amek i d-yebda. Ur ẓrin ara, ur ẓrin ara. Imi ara twaliḍ kra tamurt n baba-tsen, n jeddi-tsen. Zik-nni neqqar-as, zik di lgirra, di lgirra-nni urumi, qbel 62. Cfiɣ qqaren-as, ay arrac n Lefriqiya, i Ben Bella acuɣer i t-tḥebsem? Nnas acuɣer i t-tḥesbem d aɛdaw, nnas ɣef tmurt n baba-tsen. Akka i cennun imnayen n zik-nni. Uɣalen qqaren-asen les berbéristes, uɣalen qqaren-asen, les berbéristes-nni tura, mais d'après le MAK am les berbéristes-nni 49. Tidet. Pour moi, c'est la relève, ɣef annect-agi-nni. Tidet. Atan ḥala win i ten-id-yewten. Xas, par exemple, leɛnaya mačči ad d-yawin yiwen, par exemple, n Qsenṭina, neɣ d Acawi, neɣ acu ad t-id, neɣ n Cclef, acu ad t-id-yawin ad idexxel iman-is, ma yella Leqbayel bɣan ad awin tilelli. Tidet, tidet, tamurt, est-ce que Aqbayli yezmer ad yehder ma yella Aqsenṭini neɣ Awehrani neɣ Annabi yebɣa ad yexdem lḥaǧa i tmurt-is? Acuɣer? Ur d-nelha ara d wiyaḍ-nni. D tameqqranit waqila, xaṭer, d leǧhel. Nekk qqareɣ-as d leǧhel. Imi d leǧhel u tasmin. Imi walan kra, kra, mačči aṭas. Llan wigad ur, d win i m-d-nniɣ, nniɣ-am ɣilen ayen akken i sen-d-ttaken. Sserwan-asen lmeqruṭ. Ayen akken i sen-d-ttaken lmeqruṭ-nni, normalement lmeqruṭ-nni, ulamma lmeqruṭ-nni n jeddi-tsen d baba-tsen, ad t-ččen s taɛya. Lmeqruṭ c'est des mensonges. Lmeqruṭ c'est des xurṭu. Des xurṭu. Des xurṭu. Sserwan, je te jure, sserwan lmeqruṭ. Ihi, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ini-d ayen akk i tḥusseḍ. Aql-aɣ nemlal-d, mlaleɣ-kem-id kan akka. Nniɣ-as ad, c'est un échantillon, taqbaylit, tɛac dihin, tɛac da. Tafat ma ad nemlil Leqbayel akka gar-aneɣ. Balak wid i k-id-iteddun ad sɛun ɛeqliya nniḍen, balak ad s-inin ahat si zik les imams-agi d qessam, alors zik ur sɛin ara akk lǧehd. Les imams-agi n wiyaḍ, n wiyaḍ, d taɛrabt i yeɣran neɣ d taɛrabt. Lislam-agi aṭas i t-id, atan tthuddun. Lislam-agi neɣ, lislam-agi, les imams-agi neɣ d taɛrabt i yeɣran. I nekkni d Aɛraben, nekkni mačči d Aɛraben. Win ur neɣri ara i ixeddmen limam. Tura akka i d-qqaren. Qqaren-d ɣran taɛrabt, atan uɣalen d limam. Atan ad uɣalen d limam. Nekkini ayen i yi-wehmeɣ, lɛebd ma yili yeɣra la science, yeẓra anwi d iẓuran-is, yeẓra anwi d tamurt-is. Ma yugi i yiman-is ad imuqel atmaten-is. Ur ilaq ara ad yefk afus deg-sen. Win ara yefken afus deg watmaten-is, acu i s-d-iqqimen? Ad iḥqer ula d iman-is. Lɛebd ara yefken afus deg watmaten-is. Ur ilaq ara. Qwan, qwan. Ur ilaq ara, amek ad twehmeḍ deg-sen, uma ad d-muqlen, uma d nekk. Acu ad d-tiniḍ ihi i tmeslayt, acu tettmenniḍ i tmurt, est-ce que ad naweḍ? Tamurt. Neɣ ad ɣ-sdegdgen, axaṭer atan icebbeḥ-d Rebbi, ttḥewwisen-aɣ, tamurt-nneɣ ilaq, mazal ad nraɣ, mi ad ilaq Leqbayel-nneɣ, tamezwarut, ilaq Leqbayel-nneɣ ad d-akin, ilaq taqbaylit ad tt-nesselmed, tamaziɣt ad tt-nesselmed, tamɛemrit. Tamɛemrit. Tifinaɣ. Tamaziɣt. Tifinaɣ, wigad-agi ur ilaq ara ad ten-nettu. Ikakken arrac ad d-akin i lǧil-agi i d-yettnekkaren, i tsuta-agi i d-yettnekkaren, lǧil wiyaḍ, i tsuta-agi i d-yettnekkaren, ilaq d ayen-nni, ilaq ara ffɣen afus, xaṭer atan yejbed Rebbi ddula. Nitni ddula ad teḍfer am Iṛumiyen, comme la Française, c'est les enfants de la République. Bɣan ad ten-id-récupérin. Ad ten-sseɣren s lɛerbu. Mačči am Fransa, mačči am Fransa. Fransa texdem ayen yelhan i tmurt-is. La démocratie. Ssnen d acu d la, sɛan, je mets ça en cwiṭ. Muqel, la démocratie, s tefransist isem-is la démocratie. Nekkni isem-is la démocratie. S teqbaylit isem-is tugdut. S taɛrabt isem-is la démocratie. Ur sɛan ara la démocratie, ur sɛan ara isem. Nutni sɛan un discours à sens unique. Ad d-awin aɣyul ad ixdem dagini ccama, wa sen-id-ihedder ɣef zzman ur n-existi ara. Ad ten-iplonji dans la schizophrénie. D wagi mi teqqareḍ helken. C'est vrai, je suis d'accord. Helken, helken-ten, Xaṭer ad rsen i lqamis, ata tura Leqbayel ttlusun lqamis, tilawin rsent ijellaben-nni. Nekkini ẓriɣ-tt d ṭṭbib. D ṭṭbib neɣ teɣra la science. Teɣra la science. Ad d-ddem teẓẓal ad tesberber. Nniɣ-as ayɣer ad tesberbreḍ? Ṛebbi iwala-yaneɣ-d qbel ad tesberbreḍ. Ẓẓal, d ayen imi tebɣiḍ ad txedmeḍ la gymnastique. D le sport. Nniɣ-as mi tebɣiḍ ad txedmeḍ la gymnastique yelha, ad nesberber ula ayɣer. Tenna-k akkagi zdat Ṛebbi. Ad d-teglaq ad s-tkelxeḍ i Ṛebbi, seg yelli-m akken i tekkseḍ ɛeryan. C'est vrai, ad kem-id-iwali. Non, mais asberber-nni xaṭi d lekdeb. Tikellax i ttkellaxen. Ben oui, ad teṣṣreḍ iman-ik, mačči fidra Ṛebbi, Ṛebbi yessen-aneɣ, yeẓra amek nga, ur s-nettkellix ara i Ṛebbi. Ma neṣṣer iman-nneɣ nnes talaba, fidra gar-aneɣ, gar-aneɣ lɣaci. Ur nettemqadar akk gar-aneɣ. Ma yella truḥeḍ ad tẓalleḍ ad tesberbreḍ, déjà taẓallit-nni, fidra le sport, axaṭer tenna-k d le sport, tenna-k ma yili lbad d amɣar. Pour moi, c'est l'esclavage. C'est comme tu te courbes cinq fois, c'est genre tu fais allégeance à ton maître qui est en Arabie Saoudite cinq fois par jour. Normalement, Rebbi ur yesɛi ara. Ma yella, qui je crois pas, déjà. Ma yella ur yesɛi ara l'adresse, normalement, di lakin kan nekkni neǧǧa irebbiten-nneɣ. Nekkni Rebbi-nneɣ ha-t-it di Neǧǧa irebbiten-nneɣ, nruḥ newwi-d Rebbi i ɣ-iḥeqren, i ɣ-imeḥqen, i ɣ-irekḍen. Ihi awal n taggara. Awal n taggara, ad tt-ifru Rebbi ɣer lxir, s ayen yelhan. Ad tt-ifru Rebbi ɣer talwit. Ma tamurt-nneɣ ilaq Leqbayel ad d-akin, ur ǧǧan ara tamurt-nsen ad treqq. Lemmer i d-ldin allen-nsen, ad ddmen tamurt-nsen am akka d-nenna ɣef Lmak, am akka d-nenna ɣef Lmak, ad ḥarben, ad fergen tamurt-nsen. Mačči d amennuɣ ad nnaɣen wiyaḍ. Ihi ad nekfu amennuɣ n wagar-aneɣ. Ihi ur nettnaɣ ara. Les barrages à venir partout. Ma ad nelhi, les barrages ad ten-xedmen deg umkan-nsen. Ad ten-gen deg umkan-nsen. Les barrages militaires. Ilaq Leqbayel ad d-akin. Ilaq Leqbayel ad d-akin. Ad d-akin, ma Est-ce que twalaḍ dagini ǧadarmi, neɣ twalaḍ xedmen les barrages, neɣ twalaḍ? Inbad, inbad fell-asen. Wigi deg tamurt n la démocratie, ma nekkni tamurt n leǧhel. Nekkni tamurt n leǧhel. Llan les Basques, mais ur sɛin ara akk ur sɛin ara annect-agi. Twalaḍ ttɛicen medden, tranquille. Ur sɛin ara rrebrab-agi. Nekkni bɣan ad ɣ-meḥqen, nekkni ad ɣ-fken tiyita. Ilaq ad d-akin, ilaq aselmed i warraw-nsen, tafransist ilaq ad tt-lemden. Taglizit, tafransist, bɣan ad aɣ-ḥarren ala tameslayt-nsen kan ad nissin. Ad afen iman-nsen. Ad ɣ-ttkellixen ad d-awin taglizit. Taglizit ar Akken ad ilin comme le Moyen-Orient. Akken ad ilin am Ad ten-neǧǧ ihi, tanemmirt, acu awal-im taggara? Asefru neɣ acu mi tecfiḍ? Asefru neɣ acu mi tecfiḍ? Asefru ur d, twalaḍ nemlal-d kan akkagi, ur nebni ara ɣef annect-a, mais nekk d acu, nekkini tidmi-w, ma pensée, ad tt-azneɣ i yimeḥbas, ad tt-azneɣ i yimuraz ittwarzen, neqqar-asen imuraz ittwarzen, akka i yeqqar Si Muḥ Umḥend, nesgren-as leqyud ur yuki. Ilaq ad ṣebren, ad tɛeddi. Ilaq Leqbayel nniḍen ad ten-ɛiwnen, axaṭer aṭas i ten-iɛezlen, i ten-yeǧǧan. Xaṭer winna yawnen gma-s i yawen d iman-is. Ad k-skecmen lḥebs, ur k-ǧǧan ara ad txedmeḍ, ur k-ǧǧan ara ad k-iɛiwen yiwen. Ils les isolent, c'est vraiment une prison à ciel, c'est une perpétuité pour rien, juste parce qu'il réclame son identité. Il n'a pas le droit de travailler et te vire, donc il te pousse vraiment à la, il te tue. Il te tue d'une manière directe, il tue déjà d'une manière directe, am Maɛṭub akked Mulud Mɛemmri. Wiyaḍ, il les tue à petit feu, Ṭaher Ǧawed akked wiyaḍ, akked, mačči d yiwen akken. Mačči d yiwen, ouais. Aṭas, aṭas, aṭas. Et voilà, donc, tanemmirt-inem. Ad s-nanef i wiyaḍ nniḍen ad hedren ɣef Palestine. Nekkni aɣbel-nneɣ amezwaru, Tamurt n Leqbayel. Paris, sen-d-yazen apu talwit, ɣaḍen-aɣ, meɛna tamurt ma yezwar. Mačči d tamurt, déjà ur texisti ara. Pour moi, Palestine jamais elle a existé, c'est juste un idéal des arabistes. Tura, nekk ayen yesseḍsayen ma am-d-inin, sliɣ-asen, wellah ar d Leqbayel, ad am-inin, les Juifs-agi mačči tamurt-nsen. D tamurt-nsen. Si zik tamurt n Kanaan. Ma yella nekkni Leqbayel, ma neḥrec ad neḍfer, ad neḍfer Israël. Tidet. Acḥal yid-sen? 6 millions, ils ont mis à genoux, ils ont mis à genoux yakk Lɛerbu. Wigad ad ten-id-yawḍen, wigad ad ten-id-yawḍen, wigad ay yewten ar tmurt-nsen. Wigad ay yewten ar tmurt-nsen. Akken bɣun ilin.